Ging-Sou gorngv maaih dauh m'sieqv dorn benx baengh-hutv duqv 12 hnyangx liuz, nyaanh zinh zaaux nzengc lorz sai mienh ndie-sai daaih zorc, zaaux nzengc jaa-dingh yaac mv noic duqv longx. Mv baac ninh haiz Yesu nyei mbuox, ninh ziouc zunc jienv mingh, gan jienv nqa'haav mbengx jienv nyorng jienv ga'ndiev. Weic zuqc naaic benx baengh-hutv naaic yiem loz-hnoi nyei ziangh hoc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic benx ndau wuov gorngv la'hopv haic nyei baengc liuz nor, yaac mv haih mingh nitv fatv haaix dauh. Liuz nor ninh daaih bingx jienv nyorng jienv ga'ndiev, mbengx jienv mienh camv, nzuiz jienv gan jienv ga'ndiev mienh nyei zaux ga'ndiev mingh. Mingh zunc zaaic Yesu liuz ninh bungx buoz hietv maan Yesu Giduc nyei lui-juoqv hnangv, ninh nyei baengh-hutv liemh zeih dingh liemh zeih longx. Ih zanc norm ziangh hoc maaih m'sieqv dorn, maaih m'sieqv dorn benx naaic nyungc baengc. Se gorngv meih dongh haaix dauh dongh benx naaic nyungc baengc nyei mienh, ih zanc meih maan jienv meih nyei ga'sie dorn, meih maan jienv meih ga'sie dorn, caux jienv yie gorngv, Dengv Ziouv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox, yie hatc dongh wuov baengh-hutv nyei mienv cuotv leih nqoi yie. Yie zunc meih cuotv, yie maiv longc meih, yie maiv qiemx zuqc meih, yie nzorng yie youx haic meih. Baengh-hutv nyei mienv aah, meih cuotv leih nqoi yie nyei ziangh maengc. Meih maiv horpc zuqc daaih maan taux yie, maiv horpc zuqc daaih muoqv taux yie, maiv horpc zuqc daaih paanv taux yie. Yie nyei maengc benx Tin-Hungh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh ziangh yiem yie gu'nyuoz, yie nyei sin benx Tin-Hungh singx dinc. Mienv, dongh baengh-hutv nyei mienv, yie heuc meih cuotv leih nqoi yie norm ziangh hoc. Ih zanc norm ziangh hoc maaih dauh mienh, ninh maaih dorngx nzauh camv. Se gorngv meih duqv haiz duqv buatc norm ziangh hoc meih zuqc gan jienv yie gorngv, maaih dorngx nzauh camv daaih, ninh oix hoic ninh ganh nyei maengc. Yie dengv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox, yie hatc dongh wuov norm lingh wuonh mv fai norm ndau wuov nyei spirit dongh oix daaih hoic mv dauh mienh, oix zoux bun ninh ganh hoic ninh nyei maengc, oix hoic ninh ganh daic wuov norm lingh wuonh wuov, norm dauh mienv wuov, yie hatc meih cuotv leih nqoi zanc dauh mienh. Yie hatc meih cuotv, yie zunc meih cuotv, dengv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox, dongh haaix dauh ih zanc norm ziangh hoc ninh maaih hnyouv hiuang orqv dauh Saadaan, oix zoux bun ninh, oix daix ninh ganh, oix hoic ninh ganh wuov dauh mienv wuov, yie heuc meih cuotv leih nqoi naaiv dauh m'jangc dorn, leih nqoi naaiv dauh m'jangc dorn, fai leih nqoi naaiv dauh m'sieqv dorn norm ziangh hoc, yie dengv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox, yie hatc meih cuotv norm ziangh hoc, yie heuc meih cuotv leih nqoi naaiv dauh mienh. Mv gunv dauh mienh naaiv ninh hnangv haaix nor hnamv yaac baac, Tin-Hungh caux ninh yiem, Tin-Hungh tengx ninh, jomc ga'naanh yaac Tin-Hungh yiem ninh, kuh yiem kuh nyanc yaac Tin-Hungh yiem ninh, hngongx yaac Tin-Hungh yiem ninh, guai yaac Tin-Hungh yiem ninh. Meih Saadaan hieh mienv, meih mv dungx daaih naaic nduov ninh, mv dungx daaih hoic ninh, mv dungx zoux bun ninh oix hoic ninh ganh. Yie dengv Yesu nyei mbuox zunc meih dauh mienv cuotv nqoi, bungx ih zanc mv dauh mienh benx bungx nqoi nyei mienh. Dengv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox, dongh Naa^saa^letv Mungv dauh Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, maanc gouv maanc doic liuz ziangh jienv hingh jiex. Dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Zunc cuotv nzengc mi'aqv. Zunc cuotv nzengc mi'aqv. Aamen.